Kel-li é Mel, nton, undi ki da tudu polémika en tornu del ki e fla ma pesoas kopia-l. Família, N ta pidi nhos disku i tipu, bu sa ntende? Mel alvês é ka dja mi rifleti dja N odja ma alvês mi es ka faze kel-la pa mal, bu sa ntende? Alvês séna ki e papia ki ser eradu na óra eradu, di jetu mariadu ki e papia, bu sa ntende? Na kel interverson la tanbe, bu sa ntende? Nos tudu nu merese Segunda chance mano ba toi Família i nhos perdoa mel di coração Capaz se ka fazi pa mal ba toi Na tanto refleti dja n'odja Ma vez bu ta papia vez sem querer ou ku ta xinti dja sta prejudicado ba toi Cabo-verdiano é um povo ki ta pô la di riba ma pes kai ku bo ka ta custa num 10 ton Nton bu ten ki sabi lida ku cabo-verdiano ten ki sabi lida ku público Pamo público bu ta fala um algo mariado es ta toma Si ko faze mil kuza dretu, ma bu ta faze un algu mariadu, é sufisienti pa es pô pa baxu, é sufisienti pa es julga-u, é sufisienti pa es kaba ku bo. Bota i mi el ten serteza ma e era. N ta kre, N ta kriditaba txeu ma el ta ben fazeba un testu, el ta fazeba un vídiu, el ta pidiba povu diskulpa pamodi é un kuza gravi, bu ntende? Ki ki kaba di pasa. Nton, N ta kridita pesoas, nhos perdoa mi el, nhos da segunda xansi, el merese. É un jóven ki sta batalha pa si konkista, sta batalha pa si luta. Nos tudu nu merese. Ser dignu ten un pon, nos tudu nu merese ser algen na vida. Si atxa un trabadju, un algu ki ta da-u pon di kada dia, bu ka ta kre pa kaba. Nton, família, nhos perdoa-m el, nhos dexa-m el tanbe un bokadu, ya sta bon. Ok.